Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat endur kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai Us Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok, sebedau datai ngagai gerija, mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya, ngagai sinki lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 Nuan enda diasuh tama. Iya. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah diletak ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali. Taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, Kitai ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tabi tu. Sekejap jap. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega uhh meda ba uhh tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba okey enti kita ka ngagai jamban kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disedia ke ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung sebis. Tabung dua tauka tempat endur kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai ti udah begempuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ketu kena ngingat ke bala kitai okay tiap tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu okay ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Okey, nombor dua lalu ngagai bala ti uh, bedau ulih datai ngagai gereja atau ke uh, ketegal nak cukup endur. Okey, kita mega ulih ngagai uh, uh, live Facebook kita rumah-rumah siti-siti lalu awak ke uh, ingat ngagai semua bala kita ti datai ngagai gereja perati kenal-kenal SOP kita. Terima kasih ngagai semua. Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti bansa tu beguna amat kitai nitih ka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua ya awak ka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri lalu pulai. Selamat pagi semua. Selamat datai ngagai rumah Tuhan. Ba enda kira ba dini dini endur kitai. Arap kitai sama bediri kitai deka muji nyembah Tuhan pagi tu. Ba Mazmur 100 uh, pemazmur iya madah gaga aku gaga ati amat ulih datai ngagai rumah Tuhan. Aku gaga ati ngagai uh, rumah Tuhan lalu uh, aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan laban pemanah Tuhan belama-lama ya, laban pengerindu Tuhan belama-lama ya, laban penetap ati Tuhan belama-lama ya. So amen. So kita deka muji nyembah Tuhan, kita deka meri terima kasih ngagai Tuhan pada pagi, uh, pagi itu lalu kita harap kita sama angkat nyembah Tuhan pagi tu. Harap kita sama nyembah Tuhan. Harap kita semua Bangsa dipilih Tuhan Hingga ke Meka kau ya Awak kegenap jaku ya Dia duwe maya ya Kita ngediri ke bangsa kita Arah bangsa, bangsa pemenang. Harap kita semua. Arah kita semua Bangsa dipilih Tuhan Dengan kemeka kau ya Awak kegenap jaku ya Dia tu maya ya Kita ngani ke bangsa kita Arah bangsa, bangsa pemenang. Juga akan pada kemuliaan Ia, Ku tak akan pada kepemendar Ia. Awas semua orang bersuka, semua mulut ngaku Yesus Kristus Dia me Tuhan, Raja semua raja. Ya amin. Kita sama-sama datang ke rumah Tuhan kita beri puji dengan gaya. Amen. Arah kita semua bangsa dipilih Tuhan dengan mereka kau ya awak kegenap jaku ya dia tu memaya ya kita ngediri ke bangsa kita arah masa bangsa pemenang. Juga akan pada kemuliaan Ia, juga akan pada kebenaran Ia. Awas semua orang bersuka, semua mulut ngaku Yesus Kristus Dia me Tuhan, Raja semua raja. Harap kita sama-sama angkat. Buka angkat pada kemuliaan Ia, buka angkat pada kepemenangan Ia. Awas semua orang bersuka, semua mulut ngaku Yesus Kristus Dia me Tuhan, Raja semua raja. Ya me Raja. Ya me Tuhan. Tuhan. Harap kita sama-sama mana siapa Tuhan baru. Ya me Gunung batuku dan kau Kota bentengku tak akan ku ragu. Kau menjamin hidupku, Kau keselamatanku dan kau yang membelaku. Tak akan ku takut. Kuasamu di dalamku. Walau badai menerpa di dalam hidupku ini, namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan. Dahulu, sekarang, selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan akhir. Semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar. Sama-sama madah sapa Tuhan ba pengidup kitai. Kau gunung batuku dan kau kota bentengku tak akan ku ragu Kau menjamin hidupku Kau keselamatanku dan kau yang membelaku tak akan ku takut Kuasamu di dalamku Walau badai menerpa di dalam hidupku ini Namun tanganmu Tuhan Mengangkatku tinggi Kau Tuhan yang benar Tak pernah tinggalkan Dahulu sekarang selamanya Janjimu tak berubah Kau Alfa dan Omega Awal dan akhir Semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar Engkau Tuhan yang benar. Walau badai menerpa di dalam hidupku ini Namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi Kau Tuhan yang benar tak pernah tinggalkan Dahulu sekarang selamanya janjimu tak berubah Kau Alfa dan Omega awal dan akhir Semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar Kau Tuhan yang benar Tak pernah tinggalkan Dahulu sekarang selamanya Janjimu tak berubah Kau Alfa dan Omega Awal dan akhir Semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar Semesta alam memuja, semesta alam memuja, semesta alam memuja, Engkau Tuhan yang benar Kami muji Nuan Tuhan. Engkau Tuhan yang benar. Lalu bak mua dunia, bak mua semua orang kami dekat madah pemesai Nuan. Kami dekat madah Nuan mana dalam penghidup kami. Jesus, Jesus, Jesus. You're good. Sekamerita Kemulia pengangkat Tuhan Sapa tau mandi Kepemana mulia Tuhan Sapa ulih maningau nuan Segamerita Kemulia pengangkat Tuhan Sapa tau mandi Kepemana mulia Tuhan Berlama-lamanya Berlama-lamanya Jesus jadi Raja Jesus jadi Raja Aku ka bersuka Aku ka bersuka. Aram kitai sama-sama nusi. Aku ka nusi. Kemulia pengangkat Tuhan. Ya diregang. Thank you Jesus. Mai pemaik ngagai mensia. Aram begulai kita nyembah Tuhan. Belama-lamanya. Belama-lamanya. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah ya siku. Kita nyembah Tuhan. Belama-lamanya. Belama-lamanya. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka. Nyembah Tuhan Aku siku ka aja Jesus. bersuka. Nyembah Tuhan siku. Belama-lamanya. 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 Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah ya siku. Acara dari luar kita sama nyembah Tuhan. Jesus kami nyembah Tuhan. Kau penghabis hati kami. Kau penghabis perindu kami. Kau penghabis semangat kami. Kami nyembah Tuhan Jesus. Oh, Belama-lamanya. Belama-lamanya. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka. Aku ka Nyembah Jesus. bersuka. Nyembah Tuhan siku. Jesus pada itu kita nyembah. Lama-lamanya. Belama-lamanya. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah yang siku. Lamanya. Belama-lamanya. Jesus jadi Raja. Jesus jadi Raja. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah yang siku. Kami nyembah Tuhan. Kami nyembah Kami nyembah Tuhan. Berkuasa di dunia Nuan Raja atas semua raja. Sekali, sekali baru kita belagu Nuan Tuhan. Nuan Tuhan berkuasa di dunia. Yes Jesus, Nuan meh Tuhan lalu kami Nuan nembiak Raja Tuhan. atas Semua raja. Nadai nadai utai ulih manding enggau nuan, nadai petara ulih manding enggau nuan, nadai utai ba dunya tu ulih manding enggau mulia nuan. Berkuasa di dunya. Nuan Raja atas semua raja. Begulai. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Kami nyembah Kami nyembah Kami nyembah Oh Tuhan, kami nyembah Nuan Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Kami nyembah Oh Tuhan. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Kami nyembah Nuan Oh Tuhan. God, we give our lives to you in worship Tuhan. Kami meri pengidup kami ngagai Nuan Tuhan. Sebagai sembah ti nyadi sembah piring sembah ti idup. Laban Nuan patut nerima semuanya. Nuan patut nerima semua puji, semua sembah. Nak kira nama-nama musim di tengah kami. Nuan tetap Tuhan ti badas. Nuan tetap Nuan tetap Allah Ta'ala ti disembah kami. Lalu kami me nembiak Nuan. Bahkan ketika dibaca aku pagi tadi. You know, we Nuan Tuhan lalu kami nembiak Nuan lalu ketegalnya kami dekat muji nyembah Nuan. Dini dini sampai sepemanjai penghidup kami kami dekat muji nyembah Nuan siku aja. Dipuji meh nuan Jesus, dipuji meh nuan Jesus. Lalu kami meri semua tu ngagai nuan siku aja. Dalam nama nuan kami besampi. Amen. Amen. Uh, aram aram duduk kita deka meri masa tu ninga jaku Tuhan lalu awak ke jaku Tuhan masuk dalam ati kita. Haleluya. Ya. Tuhan kita badas. Belama-lamanya. Amen, amen. Awak amen. Awak ke kita belak ngasai ke pemadas Tuhan pagi itu. Amen. Kita dekat ninga leka jaku ya. Haleluya. Awak ke kita nyedia ke ati kita. Awak ke kita nyedia ke yes Bible kita. Ya. Bible kita awak ke kita amat uh, yes pagi tu dekat mati ke pengamat leka jaku Tuhan ngagai penghidup kita. Aku ngasuh kita muka ngagai bab uh, ngagai bab Hegai. Okey. Bab ti kedua. Okey, bab ti kedua bab bab ba, ba, baris ke 9. Okey, baris ke 9. Tang sebenarnya nyangka aku mana hagi maca bapuan ari ayat keempat ya. Ambil ke latar belakang ya. Tang kita anang irawati kerja pengawak kita laban aku ngau kita. Lebuh kita pansuat ari menua Egypt dulu. Menyak aku bersemaya madah ke diri seruran ngau kita. Roh Kudus aku mengkang ngau kita. Nya alai anang takut. Siapa ngau kita eh? Roh Kudus Allah Ta'ala. Amin. Roh Kudus mengkang ngau kita. Ayat ke-6. Nak lama lagi aku dekat ngasuh langit bergoyang, dunia berenyang, tanah bekansat, tasik berguyat. Nak jalah bakal ke dia tu Tuhan menung ngisak, ngisak menua nama teknik nyadi bak seluruh dunia dia tu ni ya. Amen. Ayat ketujuh, aku dekat ngerah ke bangsa lalu pesaka sidak. Dekat di baik kita kena ngisi rumah sembiang tu. Pirak ngau emas dalam dunia tu endang enggi aku magang. Amen. Reta semua reta tengkira nanggi Allah Taala magang. Sebut leka jaku enggi Allah Taala. Ayat ke-9. Rumah sembiang tu baru ti mana hage area ti lama. Ti ndulnya aku dekat merik pengaya ngau pemayak ngagai anemia aku. Pia aku Tuhan pemadu berkuasa udah berjakuk. Haleluya. Amen. Perhati ke punchline ya leka jakuk bak baris ke-9. Ya, bak baris ke-9. Amen. Haleluya. Rumah sembiang baru. Mana hage area ti lama. Tu berjakuk ke pasal urapan Tuhan ti baru. Ya, dia tu pasal penghidup ti debubuh ke Tuhan ngagai kita ti uh, baru. Bak minggu ti kedulu. Atau bak minggu nyen kemari. Aku berjakuk ke pasal nyerure alta. Sebutlah ke jakuk nyerure alta. Bah nama erti leka jakuknya dah. Okey. Nyerure alta erti leka jakuknya kita ngemetul ngemetul ke penghidup kita empu. Entik dulu subak penghidup kita kakang alang-alang bisi uh, uh, namanya nak ngemeras ke diri datai ngagai Tuhan ya nak la rajin datai ngagai ya au leka jakuk ditu kita nyerure ya artinya ngemetul ke bulah kita nya lalu awak ke kita datai ngagai ya ngagai siapa ngagai Allah Taala lalu lebuh kita ngerjanya lebuh kita ngerjanya ngerja nama datai sembiang ngagai Allah Taala nya arti yang nyerure altar kita datai ngagai ya nama titik nyadi personal revival artinya erti personal revival berjakuk ke pasal uh, pembangunan rohani secara pribadi. Artinya sikuk-sikuk. Ya, kita ngasai ke hadirat Tuhan. Hati kita bersemarak lagi, rajin lagi, ya ingin lagi datang lagi Tuhan. Amen. Nya lah itu pulai ngagi puan aku nemu satu. Ya, puan aku nemu satu. Ya, pulai ngagai pengerindu ya ti keterubah bab pemandang dua ayat keempat. Sebut lagi jakuk pulai Ngagai pengerindu Allah Taala ti keterubah. Okay, reti jaku nya kitai mesti ngasaika pengerindu Allah Taala ti balat rindu ke kitai. Amin. Kitai mesti datai ngagai Iya laban nama kebuah? Laban semina Allah Taala aja ti ulih ngereja pengawa besai ba pengidup kitai. Ya, nadai utai bukai ti ulih ngereja pengawa ti besai. Lalu lebuh kitai ngereja nya, leka jaku Tuhan dia madah, ya, nama utai ke dasai pengidup nuan deka belipat ganda agi ari pengidup nuan ti lama suba. Nya reti leka jaku ditu. Nya reti leka jaku rumah ti baru tu deka manah agi ari iya ti lama suba. Amen. Nama kebuah? Kebuah iya laban Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Peratika leka jaku tadi, Roh Kudus iya. Roh Kudus mengkang enggau kita. Nya alai anang takut. Roh Kudus nya ti bekereja ba pengidup kitai. Nya alai anang was-was, anang kakang-kakang, anang alang-alang kitai datai ngagai Tuhan. Kitai mesti datai enggau pengabis ati iya. Nya kebuah ba puin nombor satu tu, kitai mesti pulai ngagai pengerindu Allah Taala ti keterubah. Pulai ngagai nama? Pulai ngagai pengerindu Allah Taala ti keterubah. Lalu lebuh kitai pulai ngagai pengerindu Allah Taala keterubah, kitai deka ngasaika. Ngasaika nama? Kitai deka ngasaika pemadas Tuhan, aku nandu tadi sebut ku tadi, lebih agi ari utai ti diasai kitai dulu suba. Ya, lebih agi ari nya, pemadas Tuhan enggau kitai. Ingat leka jaku ti disebut iya tadi, semua reta tengira iya nya enggi Allah Taala. Ingat leka jaku Tuhan nyebut mung situ, giga dulu perintah Allah Taala lalu semua utai deka diberi ngagai ngagai kitai. Ya. Aku nyebut nya baru, giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, enggau pengelurus Iya, lalu dia semua utai nya deka diberi ngagai kitai. Tuhan enda sekali-kali ngelakka anak ti dikerindu Iya ngelakka nya dinga utai tu. Nembiak Tuhan, anak Tuhan nadai kala pungkang. Nama kebuah? Laban kitai bisi Allah Taala ti pun semua utai, nyadika sumber semua pengidup kitai. Amen. So leka jaku tu pegai tu. Ya, pegai. Enti kitai nemu pengidup kitai nya perlu perlu diseruri. Ya, kitai nyeruri iya. Kitai ngaga iya baru. Amen. Kitai enggai ngasuh pengidup kitai nya rawang, rabang. Nemu jaku rabang, ngelik kitai rabang. Ya, rawang dinding kitai nya bisi rawang. Enti enti iya enti iya nya baka ke nama pintu kuta kitai, enti utai nya bisi rubuh kitai nyeruri iya. Amen. Baka ti ke digaga Nehemiah. Nama pengawa-pengawa digaga Nehemiah? Ya, tembok atauka dinding kubu orang Israel maya nya runtuh rubuh. Iya ngangauka bala lalu ngangau nyeruri, nyeruri kubu nya. Ya, dinding nya. Nama kebuah laban ti kubu nya, ti dinding nya, ti kuta nya runtuh rubuh, nama penyadi kitai? Kitai nya ti nyadi ke mangsa. Kuasa pemetang. So pulai ngagai tu tadi. Gaga datai ngagai pengerindu iya ti keterubah. Ya, gaga baru pengawas kitai enggau Tuhan. Amen. Pengawas kitai enggau Tuhan. Pulai ngagai iya enggau pengabis ati. Pulai ngagai sapa? Pulai ngagai iya tu disebut ba Joel 2 ayat ke-12 ngagai 13. Okey, ba bup Joel 2 ayat 12 ngagai 13 nyebut munyi tu, Tang taja pia, ku Tuhan bejaku, Pulai baru meh kita diatu ngagai Aku, enggau pengabis ati kita, bepasa, nyabak, sereta ngulit. Awakka ati kita ke tusah ngayanka kita amat nesal ati, enda chukup enti kita semina nyarikka gari kita aja. Pulai meh kita baru ngagai Allah Taala kita. Iya nelap sereta penuh pengasih. Iya liat ati ngamatka semaya Iya. Iya endang seruran sedia deka ngampun lalu deka enggau kitai. Ya. Lalu peratika leka jaku ngukum belakang nya ke penudi andal nya. Nama sebedau nya enda enda nama? Enda ngukum. Amen. So nama reti leka jaku enti enda dah? Reti nya berekat enggau kitai. Reti nya pengidup enggau kitai. Bisi orang ninga aku, tang kunchi iya datai ngagai iya. Kunchi iya aus datai ngagai iya. Enggau pengabis ati. Ya, enggau pengabis ati. Enda chukup leka jaku Tuhan nya. Jaku semak lah. Kitai nyariak ke diri empu, oh Tuhan aku nesal ati semua. Enda chukup baka nya aja. Kitai mesti diayan ke enggau pengawa kitai. Diayan ke enggau kereja kitai. Kitai madah, Tuhan, aku rindu ke Nuan. Tuhan, aku nyerahka pengidup aku ngagai Nuan. Enggau pengabis ati, enggau pengabis pengering. Ya, leka jaku dia madah, indah bepasa kitai datai ngagai Iya. Indah nyabak kitai datai ngagai Iya. Indah baka gamal orang ti ngulit, ya, kitai datai ngagai Iya. Nama kebuah pia? Kebuah pia, laban nya nunjukka ati kitai chukup balat rindu deka ngasaika pengerindu Iya ti keterubah nya. Pengerindu Iya nama? Pengerindu Iya ti keterubah nya. Bisi orang ninga aku? Bekeni ka aku nerangka pengerindu ti keterubah nya? Okey, nyangka aku ngena ilustrasi ti bansa tu. Okey, nyangka aku ngena ilustrasi ti bansa tu. Ya. Dulu suba lebuh uh, tu cerita gaga au. Lebuh menyadi aku janang ingin uh, ke wai sulu ya. Tu pengerindu keterubah tu dinga. Tu okey tu, tu cerita gaga okey. ya, ya. Nama ti ti nyadi ujan mayuh macam ujan maya nya nadai telefon, bisi telefon nadai kan? Nadai dah ya. Tang maya nya aku kaya ka betemu enggau ai sulu ai nya. Ujan naka mah ujan. Tang sida nya bisi perau kita maya nya weh, bisi sungai. Bisi nah okey aku belakon dia au ba sungai nya okey. Okey tang iya ka betemu enggau bakih nya ujan pama ujan nama agi ai besai deras ai tak ka siku aja iya bekayuh menyadi kitai bejanang bekayuh ka kini iya ka betemu enggau ai sulu iya. Eh bisi pengamat cerita tu amat nak. Ya. Lebuh kitai deka betemu enggau wai sulu kitai, bedau betunga mua enggau iya, bedau puas ati din. Tu enda nyalah-nyalah baka pengerindu ke terubah nya nya. Bakih kami siku, ah tu kisah benar. Bakih kami siku, girlfriend iya di Sibu, iya di Kuching ditu. Iya bedau tentu bekereja andal, aku udah bekereja maya nya, ya, laban kami bebakih. Nanya, aku nadai duit, bisi duit doi, kapa nya, kena aku telefon wai sulu aku. Okey, gumpul, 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 manah ga bala maya nya begumpul duit dah. Kumpul duit. Iya ga nya nadai telefon tu, nadai, nadai bimbit tu, main ting, ting, ngena nemu agi ingat telefon nya. Ya, maya ngena koin, ngai meda betelefon enggau pangan diri. Nyu meda pangan diri nyu ka nyabak gamal iya ndai amai sinu andal nya tadi ku bala nunu undi iya. Tu mah pengerindu ti keterubah nau. Pulai tu enda nyalah-nyalah baka nya tu ne ya. Sebedau kitai datai ngagai Tuhan, bedau kitai badu, bedau kitai puas ati. Bisi orang ninga aku? So awak ke kitai datai ngagai pengerindu iya ti keterubah nya. Bara orang bala orang ke bujang dara enda nemu ti ku aku ditu dah. Ya, orang ti bepengalaman nemu usip nemu enda. Ha ngenjuk kepala. Okey. Ya. Menyadi dalam Tuhan. Awak ke tu nyadi gambaran ti badas ba pengidup kitai. Enti kitai nemu pengidup kitai nya rusak. Dalam kitai nemulah pejalai kitai ba dunya tu naya, kadang-kadang begulai enggau orang ti enda nemu Tuhan, pengawa orang, ulah orang, seruri nya. Kemetul ke nya. Anang kitai terunda-runda nitihka pengawa pengidup orang. Kemetul ke pengidup kitai datai ngagai Tuhan. Tu terkumbai aku pengerindu ti keterubah. Anang ngasuh pengarap pengarap kitai nya alang-alang, kitang-kitang, setengah-setengah, jengap-jengap. Ya, nama reti jaku jengap-jengap? Baka ikan. Nama reti nya setengah-setengah? Alang-alang. Reti nya Tuhan ngasuh kitai enggau pengabis ati kitai, enggau pengabis iya. Amen. Lalu dia kitai deka ngasaika nama? Ngasaika Mazmur 119 ayat kedua. Beberkat meh orang ti nitihka adat Tuhan, ke ngiga iya enggau pengabis ati sida. Peratika leka jaku ba Masmur 119 ayat ke dua, Beberekat. Sapa ti beberekat? Kitai ti nitihka adat Tuhan, kitai ti nitihka leka jaku Tuhan. Amen. Ya, iya ti datai ngagai iya enggau pengabis ati. Iya ti datai ngagai iya enggau pengabis pengeras pengidup kitai. Datai ngagai iya, tu datai ngagai pengerindu iya ti keterubah. Amen. Yes. Anang kitai mina datai ngagai iya laban oh nya sigi adat orang Kristian datai ngagai gereja. No. Kristian tu nama reti iya Kristian ba kitai? Reti iya Kristian iya nya kaul ti idup enggau Tuhan ti ke idup. Kitai datai ngagai gereja, kitai datai nyembah iya laban kitai bisi kaul enggau iya. Ukai oh nya adat orang Kristian ti semaya. Tu ukai besangkut paut enggau adat. Tu beja sangkut paut enggau pengidup. Amen. Sebutlah ka jaku pengidup. Ya, tu iya nya pengidup kitai Kristian. Pengidup kitai Kristian iya nya bekaul enggau Jesus. Pengidup kitai Kristian nya bekaul enggau Allah Taala. Lebuh kitai bekaul enggau iya, enda kitai nemu leka jaku dungun-dungun. Diri ke jari sapa nemu? Diau, okey. Enda kitai tak diau ngapa. Enda kitai tak Datai ngagai Tuhan. Nya tu kumai ku tak dungun-dungun. Enda kitai datai ngagai Tuhan kitai bejaku enggau iya. Amen. Bisi orang ninga aku? Tuhan kitai Tuhan ti ke idup. Kitai tu anak iya. Anak iya sapa? Anak iya ti ke idup. Anak ti idup enggau apai ti idup deka bejaku. Sebut leka jaku bejaku. Ya, kala nemu ti ku aku ditu. So kitai ti anak iya mesti bejaku enggau apai ti Allah Taala kitai. Amen. So nama-nama ti ka dikejaku ke kitai nya tepulai enggau ati kitai. Ya baka kitai ke bejaku enggau pangan diri baka nya kitai bejaku enggau Allah Taala. Anang ti enda bebunyi. Anang te Umm. Atau lebuh maya begulai mayuh, okey, begulai mayuh beketu, eh, dek sampai sanu au. Dek mah. Nama dah? Aku nak nemu bah. ya. Anang bakanya. Amin. Kitai mesti bejaku enggau iya. Nama nyalah dah. Enda iya? So, lebuh kitai datai ngagai iya, kitai nya diberekat iya. Beberekat mah orang ti nitihka adat Tuhan, ti ka ngiga iya enggau pengabis ati sida iya. Poin kedua, okey, poin kedua, kitai mesti ngaga kaul enggau Tuhan. Sebut leka jaku ngaga kaul. Ya. Anang enggai kitai ngaga kaul enggau Tuhan. Laban enti kitai enda bekaul enggau Tuhan, nama reti nya kaul kitai nya renggang? Nemu jaku renggang kan? Ya, renggang, jauh. Ya, enti Tuhan nya jauh ari kitai. Enti kitai nya, okey, kena ku ngamal ke tu iya nya tu. Kala meda cherita jelu ke lebuh jelu nya bejalai, jelu nya begulai. Okey, chunto baka bedu-bedus eh, begulai. Tang lebuh jelu nya kediri, nama penyadi? Nyadi mangsa. Iya ke siku-iku nya ti ka diterekam ulih jelu babas, jelu buas. Ya, ulih kuasa munsuh. Reti jaku nya, enti kitai kediri-diri, senang kitai diterekam ulih kuasa pemetang. Nya alai anang kediri-diri. Padah ngurus pia, anang kediri-diri. Amen. So kunci iya bekaul enggau Allah Taala. Amen. Sebut ka jaku, bekaul enggau Allah Taala. Nya alai ba bup James 4 ayat 8 munyi tu. Ba bup James 4 ayat 8. Datai semak ngagai Allah Taala lalu iya deka semak datai ngagai nuan. Ya, datai semak ngagai kita. Basuk jari kita, kita orang ke bedosa lalu tuchi ati kita, kita ke ati dua tiga. Okey, indah ba jaku English munyi tu. Okey. Datai semak ngagai Tuhan, lalu Iya deka datai semak ngagai kitai. Laban meh kuasa pemetang, Iya deka lari ari nuan. Bisi orang ninga aku? Amen. So tu kunci lalu tu kebuah nama kitai, nama kebuah kitai mesti datai semak lalu ngaga kaul enggau Tuhan Jesus. Okey, puin nombor satu tadi, nama kitai mesti datai ngagai pengerindu iya ti keterubah. Lalu nya ngagai puin ke nombor dua tu, gaga kaul. Gaga kaul enggau Allah Taala. Lalu lebuh kitai ngereja nya, ngaga kaul ngagai enggau Allah Taala, dia kitai deka ngasaika kuasa Roh Kudus iya datai ngagai pengidup kitai ti dikumbai aku tadi iya nya revival, personal revival tauka pembangunan rohani secara peribadi. Kitai ngasaika kuasa Tuhan, pengidup Tuhan datai ngagai pengidup kitai. Amin. Wow. Lalu peratika ba bup James nya, leka jaku dia madah, okay, udah kitai datai semak ngagai Tuhan, basuk jari kitai. Nama reti jaku basuk? Nuchi diri empu ba mua Tuhan. Penyalah kitai, ya, ngasuh iya nuchi meresi kitai awakka nama? Awakka kitai nadai ati dua tiga. Ingat setengah-setengah ke sebut ko tadi? Ya, anak awak ke ati kitai nadai ati dua tiga. Reti nya awak ke ati kitai semina difokus ke kitai, semina diperening ke kitai ngagai Allah Taala siku aja. Ingat pengerindu ti keterubah tadi? Ya, awak ke kitai amat ngasai ke pengerindu iya nya ba pengidup kitai. Ukai semina ditemu bepun ba runding, oh aku nemu Tuhan nya rindu. Tang kati nuan ngasai ke pengerindu iya? Utai ke diajar aku pagi tu awak ke kitai ngasai ke iya, ukai semina nemu aja. Ya, nemu aja enda chukup. Tang sampi aku kitai ngasai ka pengerindu Allah Taala nya. So gaga kaul kitai enggau Tuhan. Amen. Ba Injil John 15. Ya, sebut leka jaku Injil John 15. Ya, Okey, uh, pengidup kitai tu dikesemak ke baka dan kayu. Okey, sebutlah ke jaku dan kayu. Tuhan Jesus nya pun ya. Ulih dan kayu nya mansut buah kediri? Enda ulih. Enti dan kayu nya kediri, reti nya enda begulai enggau pun ya. Nama utai dipeda kitai? Enti dan nya tingkal, nama utai nyadi? Aku nanya baru, enti dan iya nya tingkal ari pun iya, nama utai ti nyadi? Tingkal, tingkil, okey. Nama utai nyadi? Ha? Iya mati. Kan dan nya mati. Lebuh iya mati, manah ungkup nama? Lebuh dan iya nya mati, kayu nya mati, manah ungkup nama? Empa api. Siapa nyebut empa api tadi? Okay. Manah ungkup empa api aja. Tu Injil John 15. Baca. Nang bekenyak sekali-kali tu disebut leka jaku Tuhan. Enti kita itu tingkil ngelengka ke diri empu ari Tuhan. Ngelengka ke diri empu ari Jesus. Kita nya baka kayu ti rangkai tadi. Nama penguntung kitai? Nadai penguntung pemedis bisi. Pemedis bisi tang lebuh kitai begempung. Ingat poin nombor dua tu bekaul. Ya, lebuh kitai begempung bekaul enggau Allah Taala. Dan nya deka ngemansut ke bungai, deka ngemansut ke buah. Ingat ba gambar ya ba Injil John 15, sapa tukang kebun? Allah Taala. Jesus pun iya, kitai dan iya, tukang kebun Allah Taala. Enti iya meda dan iya nya enda bebuah, iya deka nyarau iya tauka muai uh, lumut. Nemu jaku lumut kitai enda iya? Okey, enti Arian bisi lumut agai lalu ngasuh bungai enda pansut. Iya tuan rumah atau ke tukang kebun nya deka muai, reti nya deka meresi iya. Tuhan mengkang deka meresi pengidup kitai. Sebut leka jaku meresi. Nya reti leka jaku nuchi diri empu tadi. Tuhan mengkang deka nuchi pengidup kitai, deka meresi pengidup kitai, ngambika kitai ngemansutka buah belipat ganda. Injil John 15. Buah ti kekal belama iya. Amen. So kunchi dia datai semak. Datai semak ngagai Tuhan. Indah gambaran iya ba Luke ba Luke 10 ayat ke 39. Okay, ba Luke 10 ba Luke 10 gambaran iya baka Mary. Mary duduk ba kaki Jesus. Nya chara kitai Kristian bekaul enggau Tuhan. Duduk. Nama reti leka jaku duduk deh? Reti leka jaku duduk bisi tiga iti deka disebut ku dia. Lebuh kitai duduk macha leka jaku Tuhan, kitai macha iya, kitai belemati belemati ke iya, ya. Kitai belajar ke iya. Amen. Deka nemu iya enggau dalam agi. Lebuh kitai duduk enggau Tuhan Jesus, ya, kitai deka ninga iya bejaku enggau kitai. Amen. Amen. Ni tu leka jaku tu iya nya leka jaku Tuhan Jesus. Sebut leka jaku. Leka jaku iya nya Jesus. Dini nu kitai meda nya buka ngagai Injil John bab satu. Injil John bab satu ti madah Jako udah bisi, lalu Jako nya ti nyadi mensia, iya nya Jesus, lalu Jesus ti datai ngagai kitai mensia diatu. Lalu leka jaku ti dibacha kitai nya, kitai macha leka jaku Jesus, kitai berandau enggau Tuhan Jesus. Amin. Lebuh kitai belematika jaku nya, kitai belematika leka jaku Tuhan Jesus. Lebuh kitai belajarka leka jaku nya, kitai belajarka leka jaku Tuhan Jesus. Lebuh kitai belajarka dia, kitai numat be, bepenemu agi, nyau pintar agi. Nama kebuah? Laban mayuh agi leka jaku Jesus ditemu kitai, pintar agi pengidup kitai. Bepenemu agi pengidup kitai, lalu nya ti ngasuh pengidup kitai enda ulih dikemula, dikemuta ke ulih kuasa pemetang. Ajal kuasa pemetang iya nya iya datai enchuri, munuh, ngerusak. Iya datai nipu, iya dikumbai kitai apai penipu, apai perumpak, apai penchuri. Nya iya nya kuasa pemetang. Iya jilis iya meda kitai anak Allah Taala. Nama kebuah? Kebuah iya jilis, masa depan iya, iya nya neraka, masa depan kitai serega. Bisa ninga aku? Yes. Masa depan kitai iya nya serega. Iya ti ditaga ke ulih Tuhan ngagai tiap iku kitai. Nya kebuah Paul nyebut, aku untung. Lebuh maya aku idup, aku untung. Enti aku ninggalka dunya tu, aku untung. Mati idup, aku untung. Nama kebuah? Kebuah iya, ba dunya tu, Allah Taala enggau iya, iya bisi pemenang, iya bisi berekat. Ba dunya ti deka datai, semua utai din udah disediaka Allah Taala dari kumbai perfect tauka menyana, bekerangan ke intan, naka pemana-mana. Amat enda? Amat enda? Berapa iku kala ninga um, sapa ti besaksi ba mua gereja kita tu? Domingos. Betul kan? Ya, Pak Domingos. Domingos ya kena pumpuang orang. Nyokak putus pala ya. Ya mati. Ngemana ke cerita ti panjai. Ya ngagai serega, meda utai da serega dan cukup bala badas. Tuhan madah ngagai ya, masa nuan bedau cukup, nuan pulai. Lalu lebuh iya pulai ngagai dunya tu, iya nusui nyengkaum gerija kitai ditusui iya pasal kisah benar serega itu nyata. Amin. Bisa ninga aku? Yes. Serega iya nya amat. So kunci ditu iya nya kaul. Sebut leka jaku kaul. Anang ngasuh kaul kitai enggau Tuhan renggang. Anang ngasuh iya jauh. Anang. Taja kubit tu, jaku semua orang. Kubit tu enda ngasuh kitai ulih datai ngagai gerija. Tang sapa ulih ngelarang kitai datai ngagai Allah Taala? Amat enda? Kitai nyangka amat kadang-kadang enda ulih datai ngagai rumah gerija baka tu indah maya tu mega mayuh bala kitai agi di rumah dedin. Tang ka ada rumah, ka iya ba rumah ditu, ka ada rumah kitai empu dedin, kitai datai ngagai Tuhan. Kitai ngenuluka iya. Nya alai. Ajal aku selalu beketu. Okay. Ba rumah kadang-kadang Manah aku nyebut positif agi ke. Ba rumah kitai mesti disiplin diri empu. Lebuh maya jam kitai start pukul semilan setengah, utai bukai nya diadu ke kitai dulu, dilengka ke kitai dulu. Sebutlah ke jaku dilengka. Ya. Lengka kitai, kitai mesti datai ngagai iya. Anang ba maya nya semilan setengah, aku bedau bani tadi. Ah. Aku bedau breakfast, aku bedau ngirup tadi anak guai dah. Kita mesti bersedia. Amin. Nya tekumai aku, kita mesti disiplin diri empu. Au. Amen. Haleluya. Nama kebuah laban kita deka bekaul enggau Tuhan. Kita ngaga kaul enggau Tuhan. Bisi orang ninga aku? Yes. Kala kita baka tu, okay. Bekenu minggu minggu siti ni kemari bisi nyebut tema tu. Okay. Lebuh gubernur datai ngagai kita, gubernur. Lebuh gubernur lah, YB lah. Ha? Okay. Lebuh YB datai. Kala kita nyebut, aku bedau bersedia, bedau bersedia. Ngai nyadi, YB udah datai dia bah. Apatah lagi gubernur. Diatu kita bejaku pasal Tuhan Jesus. Ulih kita nyebut, Jesus aku bedau bersedia. Bersedia tiap masa kita datai ngagai Tuhan. Amin. Tang persediaan ti pengabis ya ati kita. Ati kita mesti dikemetulka enggau Allah Taala. Poin ketiga. Okey. Poin ketiga, ingat poin kesatu tadi pengerindu ti keterubah ya. Poin kedua kita mesti ngaga kaul ti ti rapat rat enggau Tuhan. Dia kita deka ngasaika urapan Roh Kudus Tuhan. Poin ketiga, dinga tu, gaga pemun ti kering. Sebutlah ke jaku, gaga pemun ti kering. Anang ngasuh pemun kita nya nyau guyat. Guyat atau ke jaku tuai kedua iya nu guil guil nemu jaku nya guyat guyat guil guil nama agi jaku dia atau ke baka pun lalang lalang nya nyau bebiuh kin nyau bebiuh kia. Ya, tau ke semak ke baka ai pasang kini, pasang surut, pasang mansang. Nah ulih pengidup orang Kristian nyu baka pasang surut, pasang mansang, uh, uh, pasang surut, pasang niki. Ya. Nah ya. Tang awak ke pengidup kita. Dinga tu. Pengidup kita anang nitih ke muat kita, muat Lebuh mut iya manah, manah iya. Lebuh iya mut iya jai, ngeransi iya. Padang urang sepiak, nadai jaku nya. Amen. Amen. Suba kitai nadai jaku nya. Nadai kitai datai enggau Tuhan, ngagai Tuhan nitih ke mut kitai. Enti ku ka datai, datai. Enti tu enggai-enggai, uh-uh. Okay. Tang leka jaku ditu, gaga pemun kitai nya kering. Entak ke pemun kitai. Ya, entak ke pemun kitai ba sapa? Entak ke pemun kitai ba Jesus Kristus siku aja. Kristus nyadi ke pemun. Leka jaku Tuhan nyadi ke pemun. Bejimat lebuh kitai ngaga pemun, mesti ngena perengka ramu ti betul. Menyadi dalam Tuhan, sebedau aku datai ngagai satu Korin tiga nya. Ingat cerita siti, Jesus nyebut, okay, kitai mesti ngentak ke pemun ba Jesus Kristus dikesemak ke baka batu. Ya, laban ti kitai ngentak ke rumah kitai ba pasil, nama penyadi? Datai gelumbang, datai bah besai. Nama penyadi rumah ti dentak ke ba pasil? Deka anyut, deka rubuh naka mah pengerugi iya. Tang ti iya dentak ke ba Jesus ti nyadi ke batu pemun, ka iya biau balai datai, iya deka kering. Iya deka kering. Nama reti leka jaku ngentak ke rumah ba pasil? Pasil iya nya utai ti sementara. Sebut jaku sementara. Utai ti enda tan. Utai si nama? Enda tan. Nama utai kena tan? Anang ngenta, anang ngandal ke ba duit ringgit, ba pangkat derejat, ba pengaya, ba penyigat, ba pemajik. Pemajik penyigat tu ulih lenyau. Amat enda? Amat enda? Okey. Pemajik tu lebuh iya biak iya bajik, lebuh iya tuai iya ngeriut. Amat enda? Lebuh iya biak agi slim, tu udah nyau tuai nyau. Lebuh iya biak agi kering, tu udah iya tuai nyau. Kitai empu nyaut dah. Ah. Okey. Utai ti ku aku tu, enti kitai ngentakka rumah kitai ngandal bepegai ba utai ti temporary tu, enda tan kitai dama penguji, enda tan. Nya ti ngasuh orang stress. Amat enda? Chunto, okey. Enti kitai ngengkahka pengidup kitai tu ba pangkat. Okey, ba pangkat, chunto ba pangkat deh. Pak pangkat oh dia orang you know hormatnya semua te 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 why not okay hormatnya udah nya pincian dia orang te hormat yang nya tadi agi kah ha nah ya orang nya tadi nyebut ya bos ya bos dia tu hmm, ku orang ha ha amat nak Ya. Nemu tu aku ditu kan? Ya. So anang ngengkah ke pengandal kitai ba utai ti sementara. Tang dalam semua utai engkah ke pengandal kitai, rumah kitai, pengarap kitai tu ba Jesus Kristus. Jesus ka iya tuai kitai, ka iya biak kitai, kitai sebaka daripada Tuhan. Amin. Amin. Tuai agi kitai dalam Tuhan. Bajik agi, sigat agi kitai ba iya. Ya, penyigat enggau pemajik kitai, utai ke dipeda mensia iya nya paras mua kitai. Tang utai ke dipeda Tuhan iya nya ati kitai. Awak ke kitai amat-amat ngasuh pengidup kitai nya, ati kitai nya. Ya, perati ga ya ke pinjin tadi, enda ga stress enti orang nadai hormat iya agi ne ya. Iya teleba dihormat. Kan? Ya. Now, nya alai seliah ke utai ti bansa nya. Tang aram semua utai kitai bepegai ba Jesus Kristus ti nyadika pugu, nyadika pun semua utai. Amin. Amen. Ba satu Korin tiga ayat ke sepuluh dia madah, gaga pemun ba Jesus Kristus. Nama reti jaku nya? Okey, gambaran iya ditu, ya, ba pengujung yang semua kitai pemeri utai ke dikereja kitai nujah api. Nujah nama? Nujah nama? Nujah api. Ya, enti iya nempa api, enti digaga ke kitai ari jerami, ari kayu rangkai nama penyadi, lenyau iya. Tang enti iya digaga kitai ari emas, ari pirak, mau agi api. Lebuh emas nya nengah api nya, tulin agi api nya. Ah, tulin agi api, tulin agi emas nya. Amat enda? Ya, erti leka jaku nya, pengidup kitai. Lebuh kitai nujah pemedis, sapa nadai pemedis? Enti orang nya nyebut nadai pemedis, bula orang nya. Asal kitai ba dunya tu, kitai nujah, kitai bakau ti ke ditujah orang dunya. Tang penyelai kitai, kitai bisi Tuhan Jesus. Amen. Bida kitai, kitai bisi Tuhan. So, lebuh kitai nujah utai ti bansa nya, Nya ti ngasuh pengarap kitai kering agi, tulin agi, bepegai rapat agi ngagai Tuhan Jesus. Bisi orang ninga aku? Yes! Bepegai rapat agi, semak agi datai ngagai Tuhan Jesus. Chunto baka Covid tu. Ya, Covid. Okay. Covid. Lebuh orang nya diserang Covid. Okay. Bisi dua iti utai ulih nyadi. Iya lebih agi datai ngagai Tuhan laban semina Tuhan aja ti endur iya bepanggai. Tengik kedua iya, eh ngichak iya weh, aku ngagai beliau nyin. Aku ngagai manang nyin atauka apa tah lagi enti orang nyebut, eh sanu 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 nya bisa mai nyin. Bisa bisa nya bisa nama tu ke bisa antu besai agi kini datai kia. Amat enda? Ya. So, ba kitai ti ngelala Allah Taala, ti nemu Tuhan, kitai datai semak agi ngagai Tuhan. Ha, sebut leka jaku tu. Aku datai semak. sesemak. Ya, semak sesemak kitai datai ngagai Tuhan. Ngaga pemuan kitai ti kering. Amin. Gaga pemuan kitai ti kering. Pemeri kitai enda sebaka nitihka di di dienjuk Tuhan. Tang, okay, pemeri tiap iku kitai enda sebaka. Endang amat, nitihka tunjuk Tuhan. Tang lebuh kitai ngena pemeri kitai nya, ba 2 Timoti 2 ayat ke 20 21 ku macha nya, dalam sebuah rumah ti besai mayuh macham mangkuk ti digaga ari pirak enggau emas, tang enda tang tang sekeda mega digaga ari kayu enggau ari tanah liat. Sekeda dikena lebuh maya rami, lalu sekeda dikena sebarang maya. Enti orang nuchi diri empu ari semua penyai, iya nyadi pekakas ti dikena ngereja pengawa ti menyana, digaga kudus, ti tau diguna tuan iya sereta disediaka ngereja pengawa ti badas. Nama reti leka jaku nya? Okey, ba dua Timoti nya, iya meri gambaran. Ya, iya ngelukis siti gambar dia. Gambar pemeri kitai dikesemaka baka nama? Ya, bisi mega baka kayu, bisi mega baka emas, bisi mega um, nama nya digaga ari ari pirak, digaga ari macam-macam utai. Dengkah ba rumah. Tang peratika jaku udah nya. Tang enti orang nya nuchi meresi diri empu, dia tuan iya deka ngena iya ngereja pengawa ti me menyana. Nya jaku iya. Nama reti jaku nya ba pengidup kitai dah? Reti nya, dinga tu, tiap-tiap iku kitai udah diberi pemeri. Nadai siku nadai pemeri. Anang ngumbai diri empu nadai pemeri. Semua bisi. Sebut leka jaku semua. Inah pemeri nulung. Inah pemeri meransang. Inah pemeri nyapu. Ya, nyapu. Inah mayuh macam pemeri, pemeri ngajar. Ya, nadai semua mega ngajar, nadai semua mega preaching, amat enda? Okey, tang semua kitai bisi bela bisi pemeri magang. Tang peratika leka jaku nuchi diri empu. Reti orang nya, enti orang nya ngereja pengawa nitihka pemeresi ati ti udah dituchi, Tuhan deka ngena pengidup iya lebih agi. Nya reti jaku nya dah. Tuhan deka nama? Ngena iya enggau lebih agi. Ya, bepun ba ruang bilik Tuhan deka ngena iya ba ruang bilik nya enggau lebih agi. Ya, ngangkat nyungkak ke anak. Dini kitai nemu, satu hari ila kada nya anak nya baka Paul kini. Kada anak-anak nya baka Billy Graham kini. Kada anak-anak nya baka sapa agi ti famous-famous diatu. Atau diatu lah baka Philip Mantofa kini. Aku enda nemu sesapa penyanyi ba Malaysia tu. Ya, baka ke Juwita Suwito kini orang nya nyanyi. Uh, ni nemu orang nya main gitar baka sapa ti landik. Ya, nuan ulih nyebut nama macam-macam utai. Aku tu bejaku pasal berkat. Lebuh kitai taluk ngereja utai ti mit, Tuhan deka meri kitai utai ti besai. Lalu buah kitai mega utai ti besai ba pengidup kitai. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes. Yes. So perati leka jaku tu. Tu datai ba puin ke tanya tadi agi ba puin ngentak ke pemuan kitai ba Jesus Kristus. Lebuh kitai ngentak ke pemuan kitai ba iya, dia kitai deka meda utai ti besai deka nyadi ba pengidup kitai. Nya alai peranan apai Ya. Peranan orang ti ketuai. Peranan tanggungjawab. Okey. Bala apai, bala orang ketuai agi. Ya, cukup balat beguna. Kena nama prepare, nyediaka pemuan ti kuat ngagai pengidup kitai empu, pia mega ngagai orang ti di baruh kitai. Amin. Bepun ari ruang bilik kitai, udah nya ngagai pelayanan kitai, ngagai komuniti kitai. Ya, besai agi pengawa kitai nyangka ngagai endur bukai. Laban Tuhan mengka deka ngangkatka kitai tang iya bepun ari utai ti mit. Bepun ari nama tadi? Utai ti mit. Satu Tesalonika dua ayat 11 ngagai 12, Kita empu nemu, kami ngintu kita baka apai ti ngintu anak diri, ngansak, meransang, sereta mujuk kita idup ngemuliaka Allah Taala ke udah ngangauka kita ngagai perintah enggau ngagai mulia Iya empu. Nama reti leka jaku Paul ditu? Paul bejaku ke pasal peranan pengidup iya. Pengawa pengidup iya. Iya enggau naka ulih, ku iya madah. Iya ngangkatka anak rohani iya baka apai. Baka apai. So sampi aku, kitai enggau naka ulih ngangkatka anak kitai. Generasi ti baru. Nya kebuah kitai bisi Nama uh, hall ti baru ba atas nya, nya dikumbai kita youth center. Kita deka ngangkatka generasi ti baru. Nama kebuah awak ke pemun sida ya, ingat poin ketiga tu bejaku pasal pemun kan? Pemun sida ya mengkang kering diunyam ke ba batu pemun iya nya Jesus Kristus. Dunya diatu tu Kumbai orang, dunya ti penuh pengerusak. Dunya ti penuh enggau pengerusak. Dikuasa ulih kuasa pemetang. Enti kitai nadai pemun ti keras, ti kering, kitai mudah tertitih-titih nyadika mangsa ulih dunia tu. Ukai nyadi pemenang. Tang Lebuh kitai bisi pemun ti kering diunjamka kitai ba Jesus Kristus, nama-nama utai datai ngagai pengidup nuan, nuan kering. Nuan kering. Amen. Nuan nak rebah. Nuan nak alah. Tang nuan kering ari diatu. Lalu kering datai ke bela maya. You start well and you end well. Nuan ngepun ke pengidup nuan enggau badas. Lalu mengakhiri ngujung ke iya mega enggau badas. Leka jaku ti selalu selalu sebut kitai. Well done. Badas amat. Aram kitai berdiri. Haleluya. So ingat leka jaku tu tadi. Leka jaku tu disebut rumah ti baru lebih badas agi iya ti udah. Lebih badas agi. Lalu awakka kitai nemu lalu ngelala pengamat jaku Tuhan tu. Amen. Amen. Lalu bepegai tegut. Bepegai tegut ba pengamat tu. Lalu dia kita deka ngasaika Roh Kudus Tuhan bekereja lebih agi ari ti ke udah ba pengidup nuan. Aku nyebut nya sekali da, lebih agi ari ke udah belipat ganda iya ba pengidup nuan. Apai terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke ajal nuan Tuhan. Lalu sampi kami awak ke nuan merekat leka jaku nuan tu. Lalu leka jaku nuan nya Tuhan. Nyadi ke tengau lalau singkang pejalai kaki kami. Leka jaku nuan nya Tuhan. Nyadi ke pemakai pengidup rohani kami. Lalu nya ti ngasuh kami ngasai ke pemenang, ngasai ke berkat, ngasai ke pemanah nuan ti belimpah-limpah. Berkat kami Tuhan enggau berkat ti datai ari syurgawi. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus. Amen. Kami enda besampi. Kami berkumpul Tuhan di hadapan takhtamu. Sujud menyembah dalam indahnya hadiratmu. Curahan kuasa Roh Kudus Genapi firman-Mu Jadikan ku alatmu Biar belas kasihan-Mu Bapa Biar belas kasihan-Mu Bapa penuhi hati kami Curahkan kuasa Roh Kudus Api kemuliaan-Mu Membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh negeri ini sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Kami berkumpul di hadapan takhtamu Sujud menyembah dalam indahnya hadiratmu Kami rindu curahan kuasa Roh Kudus Genapi firman-Mu Jadikan ku alatmu Biar belas kasihan-Mu Bapa Penuhi hati kami Curahkan kuasa Roh Kudus Api kemuliaan-Mu Membakar hati yang rindu Untuk melayani-Mu Sampai seluruh negeri ini Sampai seluruh bumi ini Dipenuhi api kemuliaan-Mu Biar belas kasihan-Mu Belas kasihan-Mu Bapa Penuhi hati kami Curahkan kuasa Roh Kudus Api kemuliaan-Mu Membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh negeri ini sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Amen. Ya. Ya Jesus nya mah kerinduan ati kami. Oh awak ke nuan terus mengurapi pengidup kami. Pengerindu kami keterubah terus besemarak datai ngagai nuan. Terus mau terus rapat enggau nuan Tuhan. Jesus terima kasih. Dalam hadirat nuan kami deka ngenjuk ke piring pemeri. Berkat piring pemeri tu Tuhan Jesus. Lalu ngagai bala kitai ba rumah di Nindul tu iya nya uh, account number kitai ba Maybank. Okey, ulih nyimpan lalu lengkah uh, offering tithing kitai ba uh, ba account number ba Maybank nya. Lalu kitai besampi, Tuhan Jesus kitai kami besampi awak ke Nuan terus Tuhan terus uh, Merekat tiap iku bala ti ngenjukka piring pemeri nya Tuhan indah ba online tauka bala ba church ditu Tuhan lalu awakka nuan merekat sida iya enggau belipat ganda. Oh berika merekat tiap iku sida iya enggau berekat ti datai ari syurga. Jaku nuan madah Tuhan nuan deka muka pintu serega. Awakka pintu serega dibuka ngeluas ngagai tiap iku sida iya. Nuan nyaga indu utai. Oh nuan nyaga utai ti ka ngambi iya tang sampi kami jari nuan nyadika kuta nyadika penjaga lalu berekat ti belimpah dikenataika ngagai tiap iku anak nuan. Terima kasih Tuhan. Indah pemulai kami ari endur tu nuan enggau kami nuan nyaga kami lalu ngena pengidup kami nyadika garam enggau penampak nuan. Berekat nama nuan Tuhan, dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami enda besampi. Semua nyebut Amen. Amen. Tuhan berekat. Lalu bala kitai ba gereja tu nitihka Pastor Andy, Pastor Andy TC nya. Okey, uh, kita, uh, offering nya belakang kin lalu kita terus uh, ngagai pintu, okey. Ya. Yeah. Okey, uh, mesti nganti pengaduri au, mesti uh, berlubah-lubah. Okey, uh, sida ke tisi belakang nyin dulu. Hmm. Kami berkumpul Tuhan di hadapan takhtamu. Sujud menyembah.